Ада кижи дээрге амыдыралда өг-бүлениң эң улуг чөленгиижи, өг-бүлениң азыракчызы. Ада кижиниң ачызында өг-бүле тодуг-догаа, амыдыралче чүткүлдүг, ылаңгыя эр ажы-төлдү ада кижи ажылга база чурумга өөредир болгай. Ада кижи дээрге-ле өг-бүлениң, аал-аймактың, төрел бөлүктүң база баштыңчызы, ооң база азыракчызы, чемгерикчизи кижи болур болгай. Ынчап кээрге эр кижиниң хей-аъдын бедидип, республикавыста мындыг Адалар хүнү деп хүннү мынчаар тургузуп, доктаадып каанынга канчаар-даа аажок бодумнуң өмүнээмден ону деткип, ону чүүлдүг, чөптүг деп санаар-дыр мен. Ынчангаш, хүндүлүг адалар база эр хиндиктиг өзүп олурар эр дуңмаларым, силерден база кыйгырып дилээрим болза, чажыт эвес болгай, өскээр будалы бээр талаларывыс бар. Ынчап кээрге ол багай чүүлдеривисти артывыска каггаш, ам бурунгаар көрүштүг, Тывавыстың келир үези дээш өзүп олурар салгалдарывыска чараш чаңчылдарывысты арттырып берип, эр мөзү-бүдүжүвүстү оларга көргүзүп, эр адывысты база үнелеп, бир демниг эки чурттаарын силерден дилеп кыйгырар-дыр мен. Мээң бодап чоруурум, тыва эр кижи аалынга, ажылынга, чуртунга, каяа-даа эр кижи харыысалгалыг болгаштың, эр мөзү-шынарын черле кагбас, ынчалдыр бодаар мен. Адам болза, Аркадий Баадырович чагып чораан чүвези ам улугну улуг, бичиини бичии деп, биче сеткилдиг. Амыдыралче-даа чоруур болза, ам чуртталгада ам шупту чүвени чедип аар деп чугаалап чораан. Мен бодаарымга, черле эң кол чүүл ылаңгыя эр кижиниң, эр чаш кижиниң болза кижизидилгезинде черле ада кижи чүс катап чугаалаарын, ону болза боду болза амыдырал-чуртталгада көргүзүп, чижеглеп чоруур болза эки. Ол ам бир эвес ам хүреш, мөге оглун деп чагып турар болза, ачазы кижи болза боду содалганы шөлү болза девип турар болза эки. Мээң болза, мен бодаарымга, бо хүнде болза ылаңгыя черле багай чүүлдер сундукпас дээр болза, бир-ле анда болза адалар боттарын болза көрүнүп турар болза эки. Чавыс сүме бээриниң бетинде болза көрүнүшке болза бодун көрүнүп, черле мен ону кылып турар мен бе, кылбайн турар мен бе деп чүвени айтырыын салыр болза эки. Ынчангаш болза келир үеде салгалдарывыска болза мен ам черле чагып каар чүвем дээри, тыва эр кижи бир-ле дугаарында болза бодунуң ада-өгбелериниң болза ат-сывын, ызы-уурун билип, соонда черле чавыс сүмезин, шажын-чүдүлгезин утпайн, ээ көрнүп, хая көрнүп чоруур болза эки. Ынчангаш эрткен үеже ээ көрнүп, келир үеже келир көрүштүг чурттаарыңарны күзедим. Черле кандыг-даа күрүне болза, кандыг-даа чон аразында черле адалары бир тускайы-биле хүндүлеп, демдегледир хүн кылырга база черле эки деп санап тур мен. Ада кижиниң салымы ие кижиниң салымындан бир өске болур. Ол дээрге бистиң төрүмелинден черле бистиң чаяалгавыс ындыг болуп турар. Ада кижиниң оруу база берге, ие кижиниң оруу берге, ол ийи кижи каттыжып кээрге, ынчан эки төлдү өстүрүп болур. Ынчангаштың ада кижи бүрүзү черле ындыг болур. Ажылының аайы-биле малчын кижи болза, азы аңчы кижи болза, азы чолаачы кижи, кандыг-даа кижи черле дыка үр ажылдаар, дыка кызымак болур ужурлуг-дур. А мода бөгүн шупту адаларга, силерге болза күзелим, өг-бүлеңер, ажы-төлүңер-биле эки таптыг олургаш, шупту ол өске ажыл-агыйны уттупкаштың, кезек када өг-бүле, ажы-төлүңер-биле дыштанырыңарны күзеп тур мен. Оларны эки дыңнап, олар-биле ойнап, оларны-биле чугаалажып, оларның сагыш-сеткилин дыңнаар. Ынчангаштың хамык улустар бистерни мактап турда, бистерни хүндүлеп турда, бо хүнде адалар бистер боттарывысче база черле көрүнчүк кылдыр база көрээлиңер, чуртталгавыс кандыг чоруп турар, бистер кады чурттап турар эживисти кайы хире хүндүлеп тур бис, ажы-төлүвүстү дыңнап тур бис бе? Ол эң-не кол деп санап тур мен.